Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyakamu sa kabikulan, dahiling dumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo.
Serbisyo Asin Reparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po, Ma'am Nanette Peña Carillo, Sir Pedrito Perez, Sir Abi Imperial, Sir Gerard Bergunyo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Pet sa 17 kita kang bulan na September taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan September 17. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil na ganito paglingawan sa kuyang perming tugon na iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo! Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live sa Bicol Net TV. Ang sa indong kasurog worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro Nila Tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamarugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit.
And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing ini. Bicolnet TV. Good morning, Sir Noli Camba. Yan, yaon na si Sir Noli Camba. Para sa daw tabi ni Sir Abi. Ha? Ano daw nangyari kay ni? Ano daw ko naka-check-in naman ini? Pabati na tabi si Dan dyan po sa Labnig at sa Kapos family. Sige. Good morning. 99 days before Merry Christmas. Hindi yun ano. 99 días na sa natabi Sir Noli Camba. Mapasko na. Ano lamang, may maray na lamang kitang barita. Kung noari na ang long table, sabi kang taga Ilonggo, noari na ngayon long table. Sir Noli Camba, asikaso na. 2026 na. Kami ang nahadit sa imo. Mabayaan ka kan last trip. Happy morning tabi, boss. And God bless, sabi yan ni Adelpa Dula. Ano ang plano mo databi, Sir Noli Camba? Ilatag mo na ang plano mo. Tanganing makapreparar man si Sir Abi. Kung ngunyan pa sana, pwede na magataman kiurig. Iyo. Tapos mga pwedeng mabaro-baro, ihanda na. Kaya dapat mag-asikaso ka na. Ilatag mo na ang plano mo. Dipisil na pag-arog kanin mga panahon baga. Oy, kumusta si Mirasol? Isa yung Mirasol na yan. So, taga Bumbon. Dyan sa Bumbon, may mga Mirasol. At tabi mga tugang ta, igwa kita ki tropical depression. Tatad ko ang talinya kang pag-asa ha. Araman tayo nita unis si bagyong si Mirasol. May mga pagpapauran-uran di sa tuyang area. O kaya tabi Ma'am Nanet, tara ka tabi perming payong ha. Dipisil na magkasakit. Kay bali nga iba ang sumakit kaysa magkasakit. Yo, Sir Lito Carillo, good morning. Oy, ngunyan databing aldaw, may kambyada man dyan sa kamera. Yo, may kambyada man sa kamera kang nakaaging simana so Senado. Igwang kambyada pero may ugong naman na igwa kikudita. Yo, gari sa salidahan na si Idol Speaker Martin Romualdez. May kambyada man dyan. Oy, ang signal tabi kang mga cellphone nindo dyan sa Naga City mawawara po kinagkakapirangal daw. Bako man oral daw. May schedule man para sa seguridad. No rin so apod kay ni no rin so mga aktibidades dyan sa Naga. Kita nakapanaga. O ni anan masasabi tabi nindo kay ni Sir Abe. So mga buyong nakainom apod kay ni
So, buyong, nakainom na driver, as in, iba pang violation pag nakatumarkibugsok na likido, o disqualified ka na tabi sa zero balance billing sa ospital. Anon masasabi ni Duke? Kadaklan baga na aksidente, loyong. Tapos mapa-hospital. Tapos mabil ka kan zero billing. Disqualify ka. DQ ka. Paparataalam ka tapos pag na-aksidente ka, maabil ka kan zero billing. Sabi ni Sir Abi, malipot-lipot na baga Sir Noli Kamba. Ano na? No. Kaya nga yung problema, sir. May tamong baga ngaya. Ano na yan? Tama, senior citizen ka na lamang. Tawagong ka ni Your Honor. Ma'am Yuli, good morning. Aling mo na yan. Bata baga ngaya, madali na ang Pasko, 99 days na sana. Ano? Madali o na eh. Pinampasko pa sa nakaaging simana, Pasko na naman. So, 99 days before Christmas. Ano lamang ang mga pigahanda nindo sa Pasko? Day bali ngaya, swiruan na sa nakijin. Ganing balik tama. Ma'am Joy Casqueyo, good morning, Philippines. Kay Ma'am Rica Listana, good morning Mantabi dyan sa mga taga Olongapo. Anan maray dyan sa Olongapo tabi, Ma'am Rica? Ano daw kung magpa-share man ako dyan? Ano? Ma'am Rica? Naipa ko nakaabot sa Olongapo. Di ba may kanta kan sa Olongapo? Ano dito sa kanta kang Olongapo? Pwede ako dyan magpasya. Pwede ka ngaya. Basta ngaya dahil ka magpaubo. Nangyari. Miyerkules na po. Miyerkules na tulos. Pasyat na ngaya. Basta dahil ka sa nga magpaubo. Dahil ka ngaya kaya. Biyara mo tamo na takasud mo paga ang probinsya ning Katanduan nasa signal nasa ararom nga signal number 1. Pag signal number 1 baga ay natigtutugutan na magbiyahe sa barko. Yo. Dahil makabalyo sa tabako so mga taga Katanduan sa mga taga Katanduan magpadigar-digar ngayon kita. Ay inay. Sige daw tabi mo na ha. Konta daw tabi mo na ang linya kan pag-asa. Para mo tatabian magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Digdi po sa Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Mirasol. Galing po sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So kaninang 3:20 a.m. ay tuluyan na pong naglandfall itong si Mirasol dito sa May Kasiguran, Aurora. Naasahan po natin ngayong araw tatahakin na rin po niya ang Northern Luzon. So, inaasahan din po natin yung kasang at mga Northern Luzon. Mamaya, ang lakas na hangin at mga ulan. So, update po muna tayo, Yuten.
So ito pong si Mirasol, nananatili po siya sa tropical depression category. At ito po ay nandito na rin po sa kalupaan ng Kasiguran, Aurora. Meron tong taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Kung makikita po natin, bahagya pong lumakas yung bugso ng hangin nitong si Mirasol, dulot na ito po ay nasa kalupaan na natin. Samantala, ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. So northwestward po, kung makikita natin, ito po ay tatahakin po niya yung Northern Luzon. Mamaya po i-update po natin yung track po natin Samantala, meron din tayong binabantayang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 2 a.m. ito huling namataan sa layong 1,320 kilometers east ng southeastern Luzon. Kung makikita po natin, orange yung bilog neto, meaning medium chance na maging isang ganap na bagyo. Mababa po yung chance po niya na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours, pero sa mga susunod na araw, tumataas po yung posibilidad na maging bagyo po ito. Kaya mataas po ang tsansa na may bagyo po ulit tayo next week. Meron din tayong southwest monsoon na hinihila neto ni Mirasol. Ito pinakakaapekto dito sa Southern Luzon, pati na rin sa western section ng Visayas at Mindanao. Dulot neto, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, dulot ng habagat dito sa Mimaropa, Bicol region, pati na rin dito sa western Visayas, Central Visayas, Negros Island region, at Zamboanga Peninsula. Samantala, dito naman po sa eastern section ng Visayas po natin at yung nalalabing bahagi po ng Mindanao, yung mga hindi ko po nabanggit, naasahan naman po natin magiging maaliwalas po ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. So ito po yung track ni Mirasol na nilabas po natin kaninang 5 a.m. So yun po, tinatahak na rin po niya ang ating kalupaan at inaasahan po natin paglabas po niya ng ating kalupaan, may posibilidad na ito'y maging isang ganap na tropical storm at hindi rin natin inaalis yung posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 2. Inaasahan din natin lalabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility by Thursday. So dahil dito kay Mirasol, meron tayong tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern at eastern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Polillo Islands. So inaasahan po natin malalakas po yung mga hangin na mararanasan po nila. Pero inaasahan din po natin yung mga pag-ulan din na dulot neto ni Mirasol. Kung makikita natin, meron na tayong above 200 millimeters of rain dito po, nakapula po sa Aurora kung saan po siya naglandfall. May kita din natin dito sa nilabas nating weather advisory kaninang 5 a.m. Mga color orange po or 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Quirino, Isabela at Cagayan kung saan po siya tatahak palabas po ng ating kalupaan. Samantala, yung mga karatig lugar po, ito malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region, pati na rin dito sa Nueva Vizcaya at Nueva Ecija at Ilocos Norte, 50 to 100 millimeters of rain naman po. Pero inaasahan po natin, sa paglabas po niya ng ating PAR ay mababawasan na rin naman po ang mga kanyang pag-ulan bukas po. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin sa mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Para naman bukas, ito po yung paglabas po na rin ng ating Philippine Area of Responsibility netong si Bagyong Mirasol, nababawasan na rin po yung mga pag-ulan na inaasahan natin. So ito po, inaasahan pa rin naman po natin yung 50 to 100 millimeters of rain dito sa Cagayan, Batanes, Apayao at Ilocos Norte. Yung update po natin sa bagyong si Mirasol, next update po natin na Tropical Cyclone Bulletin ay mamayang 8 a.m. at next press briefing po natin ay mamayang 11 a.m. Yan po muna latest dito sa Pag-asa sa Weather Forecasting Center. Boxing Pants, Bisyo, Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ma'am Mabet Ruma, Maria Elena Yamamoto, kay December Rain, kay Ma'am Margaret Asir, Ma'am Lai, good morning tabi. Di paluwas naman sa Parsi Tropical Depression na Marisol. Kaya lang may pigbabantayan na naman na LPA sa luwas kang Philippine Area of Responsibility na posible maging bagyo man next week. Surunudan na naman. Kaya permisa na kitang pasiguro na. Ayun ay nibagat nagpaluwas naman ki La Nina Alert ang Pag-asa. Talagang tag-uranan na kita. Nagpupuo na. Sabi nga ni Oktubre pa pero ili nga September pa sana. Pero nasa kabagaan na kita kaya iringat-ingat po ha. Permisa na magpasiguro magdaratabi ki panangga sa oran. Mahirap na magkasakit dahil napatikit ang mahagadan ngunya na bulong dahil ng libreng bulong dahil pa man ang eleksyon sige pandurulak sige bagang baral-bala ang pahit ngunyan politika ha. Ayun ang pahit. Lalo yung pabagang eleksyon pero ili nga na ang pahit bagatabi ili nga na nindo si Ripan Kiluho masuro si Rip Kiluho ninda para Rias bansa na alas 7:28. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan tana mo na tabian sa tuyang mga katuwang sa programa, Madam Helen, Chadil Chente. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat kami permi. Siring man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, yawan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Salamat! Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Iringat po ha. Mga maralaog sa trabaho, mga motorista. Luay-luay sa tabi ang padalagan ta sa ibang lugar may mga piguran durong mo ganti ng pumahal na spuya. May gusto ka sa kuya. Sige tabi mga tugang alas 7:30 na ang sa tuyang Philippine Standard Time day po mag-arali mabalik po ang programa makalipas lang po ini.
Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:32 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras niya andara po sa tuya ang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. So mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang, ang oras na andaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse kan Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, and ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malino, Albay. Salamat! Balik po mga tugang sa indong lingkod. Ako mapo giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kunyang pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday na December 8, asikaso na tamay laog may trabaho. Yo. Pet sa 17 na kita kang bulan na September taon 2025. 99 days bago tabi sumapit ang Pasko na, Sincha ko. Say man niya ito. Pasko na. Kaya patabi mga tugang ang pigahalata. Doro derecho na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta 40 o kaya 34 minutos na lipas na tabi ang alas 7 in morning. Kumusta tabi? Cha del Chente. Maray na aga sa mga parantabay niya to. Kumusta tabi Mama Lai dyan sa barangay Matalipni, Malinaw Albay. Ma'am Helen Grace, good morning tabi. Kumusta? Ano lamang ang nabaro-baro ta dyan? Berte ngayon sa pagulong-gulong mo. Pasensya na dito yun sa nakaya ito. Berte sa pagulong-gulong mo. Nakapasyar na ka mo sa Naga. Takang pitsa 12 baga so translasyon. So translasyon pitsa 12. May advisory kaya na digdi sa mga petsang ini na igwaki mga darakulang aktibidades dyan sa Naga City, pansamantala pong pig-o-off ang signal kang cellphone. Kaya kung yaon ka mo dyan sa area yang iyan, dahil mo naki-cellphone, dahil mo naki-signal ang cellphone sa area, di ba? Para yon sa
seguridad kan lambang saro. I-off mo na sa mga transmitter kang mga cell site, kaya so mga nagko-cover sa radyo, sa telebisyon, dahil sinda makakagamit kang telepono ninda. Kaya ang pigsi-set up dyan kang mga nagko-cover na taga-media, so igwa ki mga satellite phone. O kung bako, balik sa back to basic. Itong Uber na so radyo ang gamit. Para makapagtaonin bareta duman sa sendang mga radio station and TV station. So kang pitya 12 so translasyon. So tig-up kayan ang signal. And sa maabot na September 19, sa Biyernes po yan, sumaduro man sa naga, September 19, kasi importante ho nini pag nagjajaran baga kita, grupo kita di, halimbawa, so mga taga dyan sa Albay, dyan sa First District, minsan minaarkila bagay ang ki mga bus, tapos sarabay sindang maduro man sa Naga City. Ngunyan, ang problema, pag-abot duman sa Naga, so iba nagpuproparasyar man, kung sain-sain. So, dahi kamo kan magkuruntakan. You know? Kaya dapat may hururo na kamo kung saan kamo magtaragpuan, kung anong oras. Tabagatabi so iba, mawalat, dahi kamo magkakomunikar, dahi nga ni kisignal ang cellphone. You know? Maski na nga ni kita baga may signal ang cellphone ta sa laog sa nangani kang mulday ta nakukuan lambang saro, di ba? Nasa laog kamo parehas kang mall, pag day kamo nakakakontak sa cellphone, day kamo naghirilingan, you know? O kaya sa September 19 mga tugang military parade, you know? O day yang kisilpo ay day kisilpon, wala kisignal iyan. Ayo, tapos sa September 20 ang pluvial procession. Ayo, tandaan na tabi nindo ini ha, sa Biyernes petsa 19 September, petsa 20 sa pluvial procession. So Biyernes and Sabado dai po kisignal ang mga cellphone diyan sa may parting Naga City. Ayo, tanganing sa mga maduruman, pwede ka mo magamit ki BHF so radyo baga so walkie-talkie, so Uber ngaya bakery 1 bakery 2 kamin bakery 1 paki padala pati paki ngaya paki deliver tabi digdiki sa 20 pesos na pandesal, okay ngaya bakery 1 bakery 2 kamin mga bakery 1 bakery 2 ayan, so radyo, you know, Uber di tandaan nindo yan ha, sa Biyernes September 19 and 20, dahil pong signal dyan sa Naga City ansayin do mga cellphone. Ayo, o nganing day ka mo baka magpasiring ka mo dyan sa pluvial procession, may mga kairiba ka mo, tapos nagsuruwayan ka mo, day ka mo kan magkukuruntakan. Yo, dapat igwa ka mo kay ngaya sarong lugar, halimbawa ngaya o di nga sa nakita magtaragpuan ha sa oras na arog kay ni hanggang sa nasa arog kining oras tanganing day ka mo magkawarara. Yo, kapag naka-dependent na kitang maray sa komunikasyon baga sa cellphone, pag dayong cellphone kulang ang buhay ta. Yo, di kita nakakahiro pag warang signal ang cellphone. Maray man niya yan. Yo, para sa seguridad yan kan so mga mapasyar dyan sa Naga City, tabi Sergio Nathan Mondragon. Good morning tabi. Para sa seguridad iyan. Kadakol na mga tao naman anma dyan. Ma'am Cha Reyes, good morning tabi. Pa-shout out naman databi sa Sakuyang Agom. Maratana tapas ko na. Maray pa ni si Ma'am Cha Reyes, mapasko na da sa inda. Yo, ano lang maray na pahita sa Pasko. Sana ngaya sa Pasko uning mga politiko ngayang ining nagdudurulak ngunyan. Magpurundo na ngaya kan durulak, magtrabaho na ngaya. Tailingan na tabi nindo ngunyan na nangyayari. Paburbarantay sinda.
bantayan tado ngayon kinin mga project kinin kalaban tang politiko. Tapos sa Roman, hanapan taman niya kilhu ining kalaban tang ini. Di mo na sa napigigiribong niyan tabi si Jonathan. Hilinganin daw. Sa House of Representative, gari pa sa salidahan na si Speaker Romualdez. Sa salidahan, ngunyan daw. Sa Senado, isalidahan pa sa nabaga si Pudkeni, si Chis Escudero ni Tito Soto. May nag-uugong na naman na kudita na pwedeng salidahan naman ni Alan Cayetano. Yogon mo yan. Paburo-barantay sinda. Nahiling mo na yan na pahitakan mga politiko tadigdi. Aray yung pag-eleksyon, pero hiling na. Baralbala na tabi Sir Joy Loria. Marita di ako nasala. Sir Joy Loria, good morning tabi sa imo. Ini ang Joy na lalaki. Ngata ngayon, ang Joy ngayon, babae sana. Igwa man ang gad na Joy na lalaki. Ayun. Ano pa, maka-stresson pagparahilingon ang mga barita. Nagbabarantayan. Babantayan so kalaban na politiko, hanapan kiluho. Babakpayran ba, hanapan man kiluho. At pararehas man sana sinda. Nagburubarantayan so parehas. Sabi nga ni kang, nagsabi sa kuya na, ngaya ang mahabas ngaya, dagit ngaya sa kapwa niya mahabas. Paburubarantay sana. Watching from New York, si Sir Joy Loria. Ayaw ka pala sa New York. Yaon man dyan so classmate ko, si Sis Mati Maranyo. Yaon dyan sa New York. Gari gusto ko man magpa-share dyan. Tagari, Sir Joy, gari, maray dyan ang Pudkeni. Maray dyan ang Pudkan, ang lugar na yan. Kaysa digdi sa Pilipinas kung mahal, sige na andurula. Iyo, makalibungunan mga barita. Dakulo, ata na igwana kita ki batas baga kanso sa fake news. Sus bariyaw si lalong duminakulon sa fake news. Igwana ki batas yan. May batas na kita para sa mga pag nagpapakalat kay mga salang impormasyon, pwede kang makasuhan. Nem. Huyan bagaw, penguragon. Fake news digdi, fake news duman ata ang tawo, dayta na maramong kung saan na matubod. Minsan so tawo, nagtutubod na duman sa fake news. Yogon mo yan na pahita. Hilingan na po nindo, ata na, pagtapok kan saro na kampo, tatapukan man kisaro man kang ano pag kini pasuro si Ripan sana, si Iripon sulho niya, si Iripon man sulho ka ito sa ibo. Nailing mo na yan sa Pilipinas. Imbis na magtrabaho na baga kuta na, dapat mag-focus na duman sa trabaho, tatapos na sa eleksyon. Ano kunya na nangyayari? Investigasyon digdi, investigasyon duman, pogi digdi, pogi duman. Barasulan digdi, barasulan duman. Sahot digdi, sahot duman. Ay nako. Tapos deta na mamalisyan, so presyo kang gasolina, surusimana, sige ang langkaw. Hili nga, kasud naglangkaw na naman so mga produktong petrolyo. Munan mo kan sa kuryente na naman sa katapusan. Hili nga na nindo. Dahil ng bulong sa mga retsyo, sige na reklamo kan mga tugang nyato na mga yaon sa ospital. Ang nadadalaga ng sa radyo, maduman sa radio station mga pudan, magad tabi lamang kami kidit na tabang ta daing bulong sa ospital. Yugo-yugo nindo yan. Madalagan sa radio station mga pudan tabi kami sabay maray na may mauyong buot na tabangan kami tauni may bakalon kami bulong taday man kibulong ang ospital.
Hali na ngaya kami man sa DSWD, man kitig tao. Eh, Diyos ko na sana. Hili nga. Kang paburbarantay na yan. Sahot digdi, sahot duman. Imbis na nagtatrabaho na dae. Ang tabi si Sinda pagngalap nin ebidensya duman sa kalaban nindang politika. Dumanon tadaw ngaya, pasyaran tadaw ngaya, tagari ngaya may ghost project duman. pag nahiling na may ghost project nga di marikan ipost tulo sa Facebook, ipopost man tulo sa Facebook, tapos uni na makuroment naman kita. So nagpost kang sa social media, siyempre madadagit man kita ta dahil pa veripikado, dahil pa na-verify kung totoo itong project managad na ito, siyempre madadagit kita. Yugon mo dahil ka madagit kaya na ngaya 100% completed na, tapos dahil kinasiminto dahil ka madagit kaya. Pero ito pala dahil pa man nabe-verify duman sa tamang ahensya kang gobyerno. Madadagit man kita. Siyempre lalo na kung taga dyan ako, madadagit ako. O ni pinus nga ni arog kayo ni na 100% completed na, tapos dahil nga na tinampo. Ay yan, siminto digdi. No, ito pala, dahil pa man nabe-verify para mananggad, dahil pa nabe-verify kung ano mananggad ito. Siyempre madadagit na kita. Ma-comment naman kita duman sa post. Ni nga si arog kayo ni nga. Iyan nga yan mahabas. Isintensyan tatulos. Baka, ngayon baga kita. Isintensyan. Tapi nasa bayan man pati kita. Hilingan na po nindo. Kaya sabi tabi mga tugang sa Pitya 21, kilos protesta. May mga pagkikilos protesta pero may mga organizer dapat day ngaya pagaluan kan sutong mga resign ngaya si Arog Kenny. Palayason niya si Arog Kenny. Iluluwas lang databi sa mga apod Kenny dagit kang sambayan ng Pilipino. Sisay managadan day madagit kaya na uyang bagang mga proyekto kang gobyernong yan ang pundo baga kan hali sa to subwesta. Sige sa nakitang buwis. Tapos napapaduman sa nasasarong tawo, nagkakapirang tawo, sinda sa naso nagpapasiram-siram kita. Grabe na sa tuyang paghinguwa sa buhay. Dahil nga ni kita nagkakangki masiram, tanganing nagtitipid kita, tanganing may pampalalay kita sa buhay ta. Pero sinda pasiram-siram. Yugo nindo yan, mga mauragon ang buhay. Tapos kita, nagdidildil ki asin. Di ba? Bihira nga ni kita makabari. Iyo na nga ni yan tios kita, nagtitios kita pero sinda maluho. Maduman sa ibang nasyon, pasiram-siram magkakaan, pasugal-sugal pa. Inay, sabi sa katanduan, is pagkasiniyam nga kang buhay. Oh. Pero kita, so mga nagbuburuis, irak man sa to. No, dahil ka kan madagit manangga. Pero, ayun na nga niyan, dapat maging mahinahon man kita. Dahil kita basta-basta magparaturubod-tubod dyan sa mga pigpupo sa social media. Tabakatig papadagit sa nakita, pag abot kang investigasyon, na ito palan, nakasabay kita duman sa nagpost na fake news. Ayo. O pati kita nagamit. Kaya saan na tabi maghurup-hurup tabi kita bago kita magtubod. Ayo. Sa mga pigpupos, lalo na mga politiko. Day tabi kita magpaparaturubod-tubod kan mga pigpupos kan mga politikong iyan. At pag nagtubod kita dyan, arimati kita. Ayo. So isipon tatabi tulos. Isipon tamo na. Ano ini? Naimbestigara na ba ini? Kumpirmado ba ini? Kasi, baga kita kay justice system baga digi sa Pilipinas. Kung may problema, di kasuhan. Ayo. And ang korte kanan magsasabi na iyan talabi, may sala o dae. Bako na, ipopos kang sarong politiko,
sa sarabayan tama. O si sayan ma-desisyon kung si sayan tama o sala. O, di ba? Kasuhan na nindo. Yun, tiga sabi ta, karasuhan na nindo. Tanganing magluwas na. Kung si say mananggad sumaysala, kung si say sunang habas, di, ikulong. Pero kung dyan sana sa Facebook, dyan sana sa social media, tigkukurunbikta na, sisintensyan na na may sala, ito palanday pamangani sa mga dokumento nagkakahirling. Yo. Siyempre madadagit iyo nang anitig sabi ta madadagit kita, tapirak tabaga ang pigagastos dyan. Sinda sana so nagpasiram-siram. Na imbis na ipatrabahoan dyan, tanganing maprotehiran kita. Tapos sinda sana so nagpasiram-siram. Ay maurag sinda. Di ba? Kaya tabi magatid-atid kita. Akong ani di ako nagpaparasabay-sabay kan mga puro issue dyan sa social media, lalo na pag mga politiko ang nagpo-post. Nako, dakulong pati minasarabay man na ang pag-una ninda itong politikong ito na nagpo-post kan mga anomalyang iyan, iyon na so pinaka-anghel, iyon na so pinaka-malinig daing digta. Tapos susuportahan taman. Minadakulaon man ang talinga. Sabot sa nakang pulito kong hilinga nga. Dakul man yan mga ludoy-ludoy. Nagtuturbod man niya sa ko. Ipapa-init man sa nakita kaya. Paparaturbod-tubod kita kaya. Taparariyas man sa nangani. Si Simon Tabi na politiko. Yan ang challenge ko. Si Simon na politiko ang malinig. Para riyas man sa nasinda. Kaya lang sa mga nagpupurutag ngunyan, sa mga nag-react ngunyan, naharayo kaya sinda sa dapog. Kang time na haran ni sinda sa dapog, dahil sindang ribok-ribok, tapasog-basog. Bako, barasog-basog sinda. Ngunyan naharayo sinda sa dapog, siyempre maribok sinda. Tagari ngaya kulang man sa to. Diit ang sa to, dapat dakul ang sa to. Harog ang kayang kasimple. O kaya, day ka mo tabi magmalinig, day ka mo magpalinig. Kaparariyas man sa nabaga ka mo, ano na naman tayo? Day naman kita, we are not born yesterday, sabi kan sa kuyang barkada. Day kita namundag ngunyan sana, aram ta na baga iyan. Kabus ka mo, parariyas man sana ka mo. May mga nakikinabang talaga dyan. Kaya di ka mo magpalinig. So iba, iposta ngayon ni tangani, magkadarakit sa tawo, tanganing magtubod sa tuya na kita ang malinig. Kita ang tultol na servidor. Maurag kitang servidor. Dahil kitang digda. Kitang pinakamaurag. Ito palang sa ruma. Serbisyo asin reparo. Ay napangyayari tayo niya. Di kaya mag-isip-isip tabi kita mga tugang. Ang social media ngunyan, dahil na ako tubod. Matindi na. Grabe. Ang mga tao pati madali man mapatubod. Lalo na kung idol ko ngayon, talagang tultul. Maray ngayon magtrabaho, maray na politiko. Sus Maria Josep. Dahil ka mo magpadara sa mga arugan, baka malinlang lang kayo. Sige ha, basta sa Biyernes, tapos sa Sabado, dahil po signal ang cellphone dyan sa Naga City. Igwa military parade, tapos pluvial procession. Iringa tabi sa mga mapasiriring dyan sa Naga. Aram ko, pagbulan kan September, talagang kadakol po ang nagpapasiriring dyan sa Naga City. Pasyar kay Ina, ang patron kang Bicol Region, si Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva Peña Francia! Di sabayan na sa natabi nindo ki Pangadji. Ang sa tuyang mga politiko na sana mapundo na ining mga barantayan ninda, tarapukan ki
Raot digdi, raot duman, parariyas man sana. Siri-ri pang kiluho, siripon man duman sa ibong. Sana mapundo na ini and mag-focus na sinda sa serbisyo para sa satuyang bayan. Talinga na po nindo. Kadakol na ang mga kaipuhan na serbisyong dapat ito sa mga kababayan niya to, pero ano nangyayari? Dahil moto busy sa paghanap kay ebidensya, ikakararaot kan sa iyang kalaban ng politiko. Imbis na auto nagtatrabaho, maduman sa sarong lugar, inspeksyonon. Hiling unta daw ngaya. Kung igwaman ang nga kay siniminto duman. Imbis na nagtatrabaho, bako man siya dapatan mag-imbestigar kaya. Nga tapag dinuman niya, tapos nahiling niya dahil kitranabaho, o siya nan masinding siya. Ang problema, na kuryente pa. Pinost sa social media, nahuni nga yan. Dahil man kitranabaho digdi, may ghost project. Nadai pa nagbe-verify duman sa ahensya kang gobyerno. Pag-verify sa ahensya kang gobyerno, ito palan, dahil pa man talaga. Tayo ba man na project ito? Kuryente. Ay, napahita ini. Tapos ngunyan, mapalinig sa mga tao na malinigon siya. Ang problema kayan tabi, pagabot ki panahon, baka makasirik man so kalaban mong politiko na tigpaparabanatan mo ngunyan, na ikapalan, saro ka man. Serbisyo asin reparo. Serbisyo asin reparo. Nakadangot ka sa rundam sa luba katurugan Alas 8 na. 3 minutos tabi bago mag 8 o'clock in the morning. sa rumbang Paano kayo ni? sa hita Duman naman so iba sa programa ta, so tama sana. dangugat 10 to 11 inuninin sa sa 107.7 radyo natin Tabako. Yo. Duman naman kita. katurugan Kita magre-restorya. bagukon Sige po mga tugang, sa pangaran niyan kan sa muyang GM, si GM Maestro nila tuon, si sakoy si SM Sir Tony. binugla Sa pangaran man ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, nako si Ate Glenda ang sa tuyang City Vice Mayor, si sakong pag City Councilor Renier Burse, sa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, lain ABC President Cap Art Abila. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa Indo po gabos, mga tugang mga parantabay niya to, paki-follow, like, and share na lang sa tuyang programa. Ngani po kung mahiling man kang iba, ha? Sir Joy, salamat tabi Sir Joy Loria. Nakantabay permi si Sir Joy sa New York. Thank you. Kay Dada Calyos, masasaktan ka lang, good morning. Paaram na po muna sa indong lingkod. kusang bubanos Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Holbutana. Saga naman ha, digdi po sa programa 7 to 8. nangal At yan, duman naman kita sa ibong. Yo! Sige po, iringat po kita. Adios amigos. Dumo, arigato, bye-bye. sa ina Serbisyo asin reparo. dahil ito maliwanag sa bubanos si sakuya maka ibinugla kadung kadikluan ako si saku pagi This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World